Sakha umuntu uNkulunkulu usemsebenzini, siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama. The new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work. Sisendabeni yomshado. Indaba yomshado ikhulunyiwe abantu abaningi who have no knowledge of umshado. I think I qualify beside being a counselor, spiritual counselor of marriage and nempilo nje yomuntu. But I qualify now naturally because I've been with my wife for 50 years. So I'm talking of what I know, what I've experienced. Over the 50 years, a lot of things I've accumulated to know about abantu ababili behlangene. Ngizothi umshado because ngichazele umshado ukuhlangana kwabantu ababili ngokwe sacred marriage ocansini. When they know each other sexually, that is marriage, not legal marriage yephepha document. So uma ungabuza abantu besiZulu, nabo umshado wabo yilo wenyongo, uma bekuthela ngenyongo. Kithina, to know each other, that is the covenant of blood. So you come to know each other sexually, and in the sexually intercourse there is the covenant of blood. So in the morning, that's how it was in the morning, then both families will be celebrating ukuthi senishadile because we have known each other carnally. So that is the marriage kaHashem. Emva kaloko, who qualified, who is ordained to bless these two couple, these two people, then he blesses them. So babusiswa ngeblessing kaHashem, not ngeblessing ye-legal marriage ye-document. You may kiss now the bride, you are now declared as husband and wife. Okwasemhlabeni lokho. La kithina, ekuseni uma nivuka elawini lenu noma ekameleni lenu, now you are blessed ukuthi senishadile, seniyenzile i-covenant of blood. Niphila kanjani ke nobabili? Ngoba we are two different people. Ngesikhathi ngifunda sacred marriage, ngithe it fosters holiness, character growth and mutual service. Holiness isho ukuthini? Separated from the world. Nina nikhumbule ukuthi you are no more sinners, you are now walking with Ruach Hashem. Umuntu wesilisa, as Hashem ordained it, is the leader. Uyena olead ekhaya as a priest, uyena olead ekhaya as a prophet, uyena olead ekhaya as a teacher, uyena olead ekhaya as setting examples to his family. Abantwana babuka ubaba, umama ubuka ubaba. Into ayibuka kubaba ayithathe ayifundise izingane zakhe umama, nobaba uyayifundisa ingane zakhe, but umuntu ohleze nezingane ngasonke isikhathi umama, o-instilla ama values and principles zala ekhaya, ngoba eyithathe kubani? Kubaba. Lokho sekwenzeka ke ngama legal marriages. So kuwumama oseleader ngoba uyazi ukuthi unale security ye document. Baze bathi, "Uma ungangilaleli, I will divorce you." Loba ngisho ukuthi i-divorce iba sema ey'ndebeni zemlomo. So umuntu wesifazane, imistake yabantu besilisa is to say, "I love my wife, angikwazi ukuhlukana naye." That's a mistake to say. I will never say that to my wife. If my wife does not go according to what Hashem wants, and umkami uma efuna ukuleada instead of me leading the way, uma umkami esefuna ukwenza mina umsizi wakhe, then there is no sacred marriage, because sacred means it is not conformed to this world. It is a marriage from Hashem, so Hashem will not agree with that. Okusho ukuthi sokuhlukana. We are not divorcing, but we are two different people. Kumele senze njani? Sihlukane. Angishadeli ingane, angishadeli ama families, angishadeli ukubuka abangani. Kepha umshado wami ukwakha umndeni wami. Uma umndeni wami ungasakheki, kusho ukuthi there is no marriage. So a man must lead. But a man cannot lead, that's a problem, without Hashem. Abantu besifazane bazongishola ukuthi umyeni wami akamazi uHashem, umyeni wami akekho spiritual. What must I do? Now, what needs to be done in that sense? It is a very difficult topic. But here is the answer. If you are in Hashem and you trust Hashem, and thirdly, you cannot be in Hashem alone. Even the road to Hashem, fanele niqale kanye kanye. You must discuss it, both of you. And not about agreeing, but it's about understanding and knowing the truth. Uma ubaba esethi, "I am coming to Hashem," mama, you have a good man. Because there is nothing edlula ukuba ku Hashem. Christendom is not in Hashem. Christendom is religion. So mvumele umyeni wakho uma eseya kuHashem, the creator of heaven and earth, and futhi ekukhombisa ngezimpawu ukuthi usechintshile, akaseyona lento abeyiyona eqaleni, useyisidalwa esisha. You should be happy instead of fighting him. We are fighting the truth, and if you're fighting the truth, we are fighting Hashem. And if you are fighting Hashem, woe unto you. You are cursing yourself. Nabantwana kanjalo. Abantwana should follow suit, balalele ubaba, ngoba ubaba usekhethe indlela yeqiniso, indlela yethempelini. Different temples, religion akuyona indlela yeqiniso. Indlela yeqiniso eya kuHashem, the creator of heaven and earth and the one who constituted a marriage engadini yase-Eden between Adam and Eva. Uma wena mama bosujwayele ukulida, zethobe, zehlise, ulalela umyeni wakho. Umyeni wakho akasakudukisi, umyeni wakho sekusa eqinisweni. Nawe futhi, the man, you are blessed because you found the truth. And nako kunye futhi, you'll be clothed with glory. And when you are clothed with glory, whatever you say to your wife, your wife will follow suit, because now nasune glory, unani? Une power and authority kaHashem, une image kaHashem. Akekho ke ingane yakho nomkakho ongaphikisana nawe. Everything oyishoyo ngaphakathi kuyena kuzothi yes and amen. So I'm telling the man now not to fear. Uma engakayiboni lento, don't force her, but set an example. Keep teaching them. I think the most important thing, teach your children, teach your wife about indlela osuyithathile, ukuthi iyiqiniso le osuyithathile. Awungabe ukhuluma kuphela, futhi khombisa nangezenzo. Izenzo zakho ekhaya mazitshintshe, mababone utshintsho kuwe ukuthi usuphila impilo entsha. We are no more conformed to this world ngama-legal marriages nanenqubompilo. Your lifestyle have changed. That is what I can tell umuntu oseshadile. It's not an easy road, idinga ukubekezela. Ufuneka ubabekezelele abantwana bakho nonkosikazi wakho, uyihambe, kodwa ungavumi futhi ukubuyiselwe emuva ibona. Those two things you must understand. Babekezelele, ungavumi ukuphindele emuva ukuphindiselwe ibona. Uma usulithola iqiniso, yima kulo bawuze balibone nabo. Uma uthembe uHashem, your faith must be in Hashem. If your faith is in Hashem, nothing is impossible to Hashem. Nothing is too hard for Hashem. That will be your taste of faith. That will be your test of faith. Your faith will be tested uma usuthatha indlela entsha kaHashem. Uma ukwazi ukuthi ume ekugcineni, character will be built kuwe, and ekugcineni izinto zonke will come together, because la kuno Ruach Hashem, kuno Deva Hashem, izwi kaHashem, yonke into iyaseparateka, yonke into iyadivideka. And because izwi kaHashem li powerful and also it is living. Hashem bless you. Amen, amen, amen.